Tuni damdam hia? Pulpit tungah ka dingna sawl tam ding ngei lo i cia ki-excite ngawp thei in, ka khelhna khong om a le ong telsiam, mipi tungah ong telsiamna tawh ong lunggulh ing ei. Tua ciang makaite tungah ong seh kik zong ka lungdam mahmah in nunglam ah. Kia le nunglam le tu laitak ka lungsim ah hih dan short speech dingah ka tamzaw short speech i hih ciang en teci pang ahih kei le thuhilh lam khong kipai thei cia tua bel tu laitak nunglam ah cia le ka lungsim ah bangmah om lo e, ong lunglut lo a hiang tun ka lungsim ah keima kong lunggulh mahmah khat pen tua tawh kipan ning in, khat ka lunggulh mahmah Pasian tungah hih ci-in ka kidong a, Pasian tungah ka ki-ap a, bang short speech ciang bang ka ci tam ka ci a le aman laimal hi kei, word khat tawh ong short speech sak nuam hi cia tua pen tua tawh ong kipan ning. Mipi in bang le Mangpau a ci ning, hih word pen a cihna na thei tam, lukewarm, lukewarm pen maw, ei pau a hi le lum melhmelh ci lo dia, ei pau a hi lianlian a le maw, lum melhmelh ci, tua lukewarm pen lum melhmelh, sa zong sa lo, lum lah lum lo, a hiang lum melhmelh ci ni maw. Tua nunglam ah NAYC ah ci le maw, Chris Green i a ci lianlian, you're neither hot nor cold. Tua bel ka lungsim ah ong lunggulh mahmah in hih Lai Siangtho sungah sim le Lai Siangtho sungah Mangmuhna a lian 3 a neu 16 lianlian ah maw. Tua Manglai le ei lai a ong sim ning, ei lai a ong sim phot ning, tua bel, tua pen Chris, sorry. Yeah. Chris nungzui na hih hangin na gamtat hoihna uh hong ngensia in hong simmawh bawl a om ciangin a maizum thei nading na lungsim uh ah kisuanna om het lo. Oh, sorry. Man kei. Pan kik ning ei. Sorry. Sim kik ning ei. Mangmuhna lian 3 a neu 16 maw. Ahi zongin note pen vot lah vot vet lo, sa lah sa vet lo in a laklawh om na hih manun ka kam sung panin hong sikhia ding hi. Tua ken ka sim kik ciang kha ciang, nasia mahmah sa Lai Siangtho sungah sim ciang hih ci-in Pasian in ei tu laitak ong ne leh ci vat leh a kam sungah ong ne leh aman sa lah sa lah, lum leh lum lo, lukewarm Christian dan ah i gamtat lo ding ong khangnote sungah ong deihsak mahmah in. Tua mailam ciang vantung i tung ciang i Pasian tu laitak zuizui cin a hiang, zuizui cin a hiang i lungsim khempeuh lah pia thei lo. Hih ci-in khavei tawmvei i lungsim khong pia thei in a hiang kal khat kal nih khit ciang pia kik nawn lo a, hih ci-in, oh, tawmvei bek hiah leh vantung kitung ding sa kici leh vantung tung ding kisa a hiang tua dan Pasian in deih lo in nisim naisim i pumpi i lungsim ong pia den ding ong deihsak hi. Tua ken tukum kipan a ka lungsim ah ong lunggulhpih mahmah hi. Lukewarm Christian i hih loh nading tua hi, kong ei khangno bek hi lo a hiang mipi, i nu le pa ahi kei leh i lawm le gualte tungah zong deihsak mahmah ei tua dan i piang lo ding. Tua khit ciang tua dan i piang a leh Lai Siangtho sungah Matthew chapter 7:21 pan 23, tua pen Lai Siangtho sungah sim le Kei kiangah, Topa aw, Topa aw, hong ci mi khempeuh vantung ki-ukna sungah lut thei kim lo ding uh a, vantungah a om ka Pa deihna bangin a gamta teng bek lut thei ding uh hi. Tua ni ciangin mi tampi in kei kiangah, Topa, Topa aw, nangmah min tawh thuhilhna, nangmah min tawh dawite hawlkhia in, nangmah min tawh na lamdang lian tampi bawl hi lo ka hi uh hiam, hong ci ding. Tua ciangin keimah in amaute kiangah, note ka hong thei ngei kei hi, siatna a gamtat mite aw, kei kiang panin kihemkhia un, ka ci ding hi. Tua Lai Siangtho sungah ka sim ciang ken tua teni hih dan Pasian lam ka lunggulh, ka lungsim khempeuh ka piak thei lo ciang ken tua teni phawk tene. Sim le sim, ka sim ciang Pasian lam ka lunggulh thei mahmah lo hang, a hiang ka lungsim khempeuh ka piak thei lo hang, tuate ka sim ciang Pasian lam hanthawn den ding hong hanciamsak den hi. Lungdam ei.